Ассаламу Ӏалайкум, де дика дойла массеран а, юха. Де дика ду-кх аш шу. Тахана вайна 14-гӀа май, 2025-гӀа шо ду. 17 сахьт 5 минот ло вайна, Жахар гӀалара хенца 17 сахьт 5 минот. Берлинера яьлла, Жахар гӀалара хенца 17 сахьт 5 минот. Марша догӀийла шадерш. Так, хӀара вера вешина. Аса вера. ТӀаккха собар делаш. Ва алейкум салам, Эд. Шалом алейкум, брат. Вітаю тебя. Так, собар делаш. И вай стрим дӀайолалушехьа. Суна дӀааьлла шуьга массаьрга, Нохчийчохь волчуй, фашистский Россия волчуй, лайк ма хӀоттий, комментарий ма язъе, яржа ма йий вай стримаш. КхидӀа болчара хӀума ца доккхуш дац. Шуьга де багӀа, всё равно бесполезно. ЧӀогӀа, короче, дукха баьхча дац, кӀордадо. Таханлерчу сайн стриман цӀе «Нохчийн маршонан кийчам бе» аьлла тиллина вай. И дерг, кхидерг дуьйцур-кх вай тӀаккха. Иштта хӀума ду. О чём ты думаешь, Эд? О чём думаешь? О чём думаешь? Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вай. Шу пока хьал чугулучуьра дац. 1240 муьжги вийний, лазийний ву русский боевик. Шиъ танк ю вайн, русский боевик ас аьллачу хенахь, цхьаццаволчун цхьа хӀуьттаренна бохий, изий важий боху, но на самом деле цхьа жима хӀуьттарий а хи хир ю цигахь, на самом деле бакъала боевикаш бу уьш, вооружённый бандиташ бу уьш, мародёраш бу уьш, грабительш бу уьш, убийцаш бу уьш, нехан территори тӀе бахна. Вооружённый боевик боху, вооружённый бандит боху ду. Герзанца волу боевик бу, герзанца волу бандит ву боху ду. Цундела и боевикаш вай олар, вай ваьш олар уже дац, цара дукха телевизор чохь дуьйций пропагандано дац, цундела олу ас цара. Дерг доцург вай гӀазкхашна эр дац, дерг бен эр дац, Дала мукъ лахь. Боевая бронированная машина 14 юхийна. 47 артиллерийский система юхийна, цхьаъ РСЗО юхийна, кхоъ антиаиркрафт система юхийна, 92 БПЛА юхийна, 126 автомобильный техник, цистерна юхийна. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Ва алейкум салам. Осман, марша вогӀийла хьо. Путин уже памперсы одел, думаю, ему недолго осталось. Ну, я хотел бы согласиться с тобой, Эд. Хотел бы. Но что-то мне подсказывает, что-то мне подсказывает, что ещё не вечер, как говорится. Ещё не вечер. Но я буду рад, если ты окажешься прав, и я ошибусь. Это будет очень хорошо, да. Так, 300, мича новость. 340 гӀазкхи кораблан санкцеш йина. ГӀазкхи кораблаш дуй. Теневой танкер олуш цхьа движение ю. Цу теневой боху зарегистрированный долуш. Уьш, видимо, хьан гучудаьхна кхара, полностью хӀинца шадолу танкерш санкцеш наложить йина. Всё, уьш кхин лелар долуш дац. Иштта хьал ду. И дерг, кхидерг дуьйцур-кх вай тӀаккха, ежели. Фанаты мои пришли, да. Фанатики, да. Курица тоже долго пляшет перед супом. Во. Ну, я, конечно, понимаю это, что у России уже конец настал, ну, имеется в виду вот этой ГБшной вот этой системе, которая почувствовала, что она уже орёл, да. Но в итоге что-то, мне кажется, что это ещё не конец. Wie geht's dir? Gut, Нохчо, gut, mein Freund. Und dir auch? There is. Тоже чё важная новость ма ю. Курдская рабочая партия объявила о самороспуске. Бо решение о прекращении деятельности было принято на недавнем партийном съезде КРП, Курдской рабочей партии, на севере Ирака. Сообщило агентство Фират Ньюс, близкое к формированию. Съезд пришёл к выводу, что борьба партий довела курдский вопрос до стадии разрешения посредством демократической политики, тем самым завершив свою историческую миссию, пишет Фират. В феврале к роспуску КРП призвал её лидер Абдуллах Оджалан, отбывающий пожизненный срок в турецкой тюрьме. Курдская рабочая партия с 1984 года вела вооружённую борьбу против турецкого государства. Конфликт унёс жизни более 40 тысяч человек. Курды, которые по оценкам 25-30 миллионов человек, самый многочисленный народ, у которого нет собственного государства. Они живут в Турции, Ираке, Иране и Сирии. Курдская рабочая партия была основана в 1978 году с целью создания независимого социалистически ориентированного государства курдов на Ближнем Востоке. Позже Курдская рабочая партия отошла от этой цели и начала добиваться признания курдской идентичности, а также политической и культурной автономии курдов в районах их проживания на юго-востоке Турции, в северном Ираке и на севере Сирии. Хезаш дуй шу? Шу муха кхийтара оцу новостех? Как вы? Муха кхийтара шу? Террористаша Хамас и Хизбалла дӀаяьлла полностью. Ну, бисан-бисан цу юкъе нах, ну, функциональность, способность, цхьана дуьхьало ян на ноль практически охьаяьллина. Курдский рабочий парти дӀайолуш ю. Хезаш дуй шу? Иштта ду шуна хьал дуьйхьа. Кхин мила ву кхуза дӀаволуш верг кхера, дӀаволуш верг? Русня дӀайолуш ю, ФСБ. ФСБ лахъялар ду и шадерг а. ФСБ. Курдский рабочий парти, 78-й годехь, хьал палестинский террористаш бара-кх. Цу хенахь уьш исламский террористаш бацара, цу хенахь уьш марксисташий, большевикаший бара, дац, коммунистический идея яра Россия, Советский Союзехь. ТӀаккха уьш ишттанаш бара. Курдский рабочий парти цу хенахь дуьйна дац, цу идеяца заразиться а дина, коммунизм кхоллае еза, там, йора, демократия дош яц бохуш, и хӀумаш дуьйцуш хилла болу нах а хӀинца гой шуна, отказываются. Деккхий измененеш ю, дуьне хийцалуш ю, хӀинца и ша елла Курдский рабочий парти, Хамас, Мамас, Хизбалла, Хизбалла иранский ю, в основном, хотя гӀаьскхаша а гӀо деш хилла ю, в основном иранский ю. И ша йолу террористический группаш дӀайолуш ю-кх. Хезаш дуй шу? ГӀаьскхий террористический группаш. Кхечернаш юьсаг хир ю хӀинца пока что. Ну, гӀаьскхинаш дӀайолуш ю, гӀаьскхинаш дӀайолуш, тӀаккха особо кхин хӀума хир дац. Иштта яккхий пачхьалкхаша, особенно Советский Союз ву цара, шайна иштта использовать деш, шаьш дац, шаьш тхом чӀогӀа права человека, нийсо, бакъо, низам лардеш, международное право, дуьненан юкъара низам лардеш ду баха дуьйцу. А по факту шаьш а ца деш, кхечаьрга бойту шайн боьха болх бан безаш болу, теракт е еза, и саг вен веза, кхидерг дан деза. Иштта хьал ду. Цундела массаьрга а аьлла, аьлла суна, Нохчийчохь берш, Нохчийчохь уьш ам бакъдерг дийцича, уже цӀийх букъ а белла, уже шаьш нах байъина дац, кхин шаьш нах байъча кхийра а луш, ша верг Ӏада а веш, шайна охьа а вуш дац, акхара нах бойъу, акхара зударий, бераш дойъу, хӀорш ма чӀогӀа, чӀогӀа нах бу, ма чӀогӀа кхоьру тхо кхаьра аьлла. Шайн охьа веза моьттуш бу уьш, дебилаш ю, три класса образования йоцуш. Школехь хотя бы дешшехьарий, хуур дара царна, шаьш муьлш ду, шайн хӀун функцеш ю. Нах бойуш болу, особенно шен къам дуьйцуш долу нах буй, кхечу къоман бохка а белла, шен къам хӀаллакдеш болу нах. Церан хӀун кхане хуьлу, церан хӀун кхачам мича дӀакхочу уьш. Хотя бы школе леллехьарий, просто школе леллехьарий царна хуур дара. Ну, школе лела церан иштта ца хила. Цундела иштта хьал ду дац. Цундела Кадыровара, Делимхановара, кхин муьлш бу цигахь, мила вара, Даудовара, масана бу уьш. Шуна моьтта хир ду, моьтта хир дара-кх шуна, дац, шаьш цхьа чӀогӀа на коне ду, на орле ду, дац, иза ду. Иштта дац цара. Дуьне иштта кхолладелла дац, я иштта хьадогӀуш дац цара. Шен-шен Дала дина законаш ду кху дуьнен чохь. Законаш, правилаш ю кхузахь шен цхьа хӀуманна тӀе, важа хӀума тӀе кхочуш дац. Иштта хӀума ду. Цундела хӀинццехь ойла е, ма байа нах, ма Ӏийзабе нах, цу юкъе бегӀвала лаза верг, бегӀвала воцучо-м, цу цӀийх бегӀвала воцучо-м, цу юххе вац, но хьалхабевлларш буьйцу ас, цара дальше кхин а шайн нах использовать бан юкъ ийзийр бу. Но иза чӀогӀа генара хӀумаш ду, дац. За один день керчар долуш хӀума ду, за один день. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха шу комментареш вуьйшур вай цхьа жима. Так. Если серьёзно, то я бы хотел сценарий Милошевича. Суд и вывести всех на чистую воду. И судить надо не только Путина, но и всю систему фашистской Российской Федерации и КГБ. Да, это абсолютно с тобой согласен. И да, я за то, чтобы был суд. Пускай пожизненно он будет сидеть в комфортабельной европейской тюрьме. Ну да, я за то, чтобы был суд, потому что слишком много остаётся тайн, которые нужно, чтобы стали достоянием общественности. Это очень важно. Курдский рабочий партия гӀазкхаша кхоьллина ю, похоже, ориентации у курдов поменялись. ХӀа, да, уьш ша уже на Америку настроиться дина бу курдаш, дац? Америко Ӏама а бина, уьш кеч а бина, гӀо а дина. Иракехь Ӏедал гӀазкхийнарг дӀадаьлла, Саддам Хусейн гӀазкхи саг вара. Сирия бора уьш, курдаш, гӀазкхи Ӏедал дӀадаьлла, курдский рабочий партин тӀаккха Сирия, Иракехь гӀо хьал дацара. Турцино цхьа жиммал иза Советский Союзан дуьхьал хилла ю. НАТО юкъ ягӀали, вообще слабый яра Турция. Курдашех латам яцара, но Советский Союзех, Советский Союзаца дуьсташ яра слабый. Да, ша долу шуна гуш ду кхинца, иштта кхеташ волу саг вуй, оцу хӀуманан системан тӀехь наблюдать деш, иштта хӀуманах кхета гӀерташ верг, гӀазкхий материнский плата ю церан, да, цу тӀера хьайогӀуш ю и шайла, и террористический банданаш кху дуьнен чохь. Дуьне шина декъе хӀинца хьагарехь суна, ца хаьа, къайлинчу цаьрца соьга ца юьйцу, ну, хьагарехь кхара лелош дерг, дуьне шина декъе декъалур долуш ду. Шина декъе. Хьалха Советский Союзий, Западный мирий яра. ХӀинца Китайий, Западный мирий хир ю. Иза хӀунда дезаш ду? Внешний враг везаш ву. Массарна а хууш ду эца. Даже, мила вара иза? Ну, разные цхьа политологаш, старочара дуьйцу кхин дац, что хьо къам я хьайн внутри враг хила везаш ву ахь, ткъа хьайн къам хьийзо дезаш ву ахь, я арара кхерам бу аьлла, постоянно и къам иштта мобилизовать дан дезаш ду. И мобилизовать ца дича, цара расслабиться до. Вайн хӀинца Европа гой шуна, Россия чӀогӀа тхан доттагӀий бу, шадерг ду аьлла, расслабиться дина, арми яц кхеран, спецслужбаш яц кхеран, хӀинца-м ю, но яцарх дац, тӀаккха мел дукха зе дина гӀазкхаш дац, хӀорш иштта болу дела. Расслабиться а дина хӀорш, шаберш вайнаш бу, американцаш вайнаш бу, муьжги вайнаш бу бохуш хӀорш Ӏийна. Цундела иштта хьал дара. Цундела внешний враг везаш ву. Враг хӀинца Китай хир йолуш ю. Но хьан хетарехь цара муха дан ойла йо? Дика хӀун ду цу хӀумане? ТӀом бийр бац вовшенца. Может быть, цхьацца прокси тӀом ца беш адамаш Ӏийр дац, тем более шуна ма хаьа, ма гарра инзаре ахчанаш ду хӀинца. Триллионы долларов только Европано, НАТО юкъа йолуш йолу Европано 800 миллиардов на несколько лет ду иза запланировать дина НАТО юкъа йолуш, триллион долларов. И басна оццул, цхьана тӀамехь оццул ахча дайан дац, не то что герзан. Вообще тӀом беш триллион долларов дайар, иза инзаре, хьал Второй мировой дайан хила мега. Иштта хьал ду, тӀемаш хьан хетарехь хила мега, но и тӀемаша хӀинца китайций, китайца берш, иштта хир бу, Китайна дуьхьал берш, китайца боцурш. Оцу шина лагерь юкъехь хила везаш ву-кх ша вега, я китайца хуьлу, я западец хуьлу, я англо-американский цивилизацица хуьлу, ма-дарра дийцича, дац. Можно ни с кем не быть. Иза ю третий вариант. Ни с кем не быть, дац. Но если хьо цхьанница вацахь, тӀаккха окхара а мийра беттар бу, окхара а мийра беттар бу. Шена луъ-луъчо, дац. Хьо вообще использовать вийр. Ну, иштта, фишт-фишт, на ловзийр ву-кх, дац. Цундела кхета а кхета, система йовза а йовзана, оцу система юкъе а вахана, хьайн къоман хьайна пайда бан хьажа везаш ву. Каждый. Иштта ду кхузахь дерг. Под видом ислама, под видом ещё чем-то бохуш, вай кхуза ӀийгӀа деш, дац? О, давай, шу чӀогӀа бусалба нах ду, дӀадало тӀом бе бохуш, миллион бе доцуш долу къам, короче, сий цӀара дага а дина, дац, къохкоьссина. Цхьанний бала бац. Цхьанна де. Бига вай дорожкаш тӀе дохуш, дойуш, бераш дойуш вай цӀахь, вай цӀахь бераш дайаркх. Машен чу хьадохуш ду, дайар хӀара ду, важа ду бохуш, тӀе герш дечу бераш дойуш. Вуьшта мел дукха дайан цаьраш. Иштта хьал ду, вайна хаа деза, довза деза хӀара, иштта вайна ма хета дац цара шадерга, вайн лаам, цхьа лаамаш хир бара вай. Цундела вай цхьана блокца хила дезаш ду. Конечно, блокца ца хила дика ду, хьайн лаа. Ну, тӀаккха хьоьгахь интернет хир яц, хьо китайцаш ловзийр ву, китайцаш болчара. Китайцаш берш буй цара. Я окху западца болчара, хӀинца Турцино муха ловзадо вай? Иштта цхьа агӀо гӀазкхий бу, вукху агӀо туркой бу, а вай как бы окхарца дац, окхарца дац, я туркошна ца уьйш вай, эшахьарий дац, вай 44-м вай махкара догӀуш хенахь, тюркоязычный къаьмнаш кӀедчаг, аччаг догӀуьйтур дара, а Турцино цхьа протест йина, цхьа шен влияние оказывать йина, тӀаккха нахала даккхарна кхерабелла ма диний иза Советский Союзо. Цара къахетий, я къахетаме йолуш дина ма дац и Советский Союзо. А вай я полный на уничтожение догӀуьйтуш дара. Хьедеш шо? Полное уничтожение. 60-70% хьан вийнехь, значит, хьо кхачо гӀерташ хилла, а иза йисана йолу 30-40% яржа а йина, иштта вай доцуш санна иштта дайа гӀерташ, хӀума доцуш санна иштта де дан гӀерташ бара уьш. Цунах Дала мукъ лахь. Вай гӀуллакх ца хилла церан, окхунах хӀинца динчунах ца хилла гӀуллакх. ХӀинца вайн гиркх. Вайца бала бац цхьанний, ша вега шен гӀуллакх нисдеш ву-кх. Ша вега шен хӀума дӀанисдан гӀерташ, шен агӀо нисдо гӀерташ ву. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Та. Так. Хуни. Хуни ву хьо я, муни ву хьо, мила ву хьо? Петушок-м хьайн цӀе яьккхинера, ник-м тиллинера хьайн Петушок дац. Кхин цӀе я ю я? Хьо цхьаъ хатта гӀерташ волчух тера ду. Петушок-м йолуш яра, ник-м хьайна йохуш тиллинера. Кхин хӀун ю ахь дац? Кхин хӀун ала гӀерташ ву? Так, аса вана нохчий лай амал йолуш ма бацара цхьанна а кӀелбуьйш, бехк ма биллаш иштта яздар. Дац, хӀинца дац вай-м лай амал йолуш. Тахана оццул вайна тӀехь дина долу, оццул вайна тӀехь йина йолу ницкъ, харцо тӀехь къарделла дац-кх вай. Представить дай аш? Даже оцу гӀазкхий, оцу Ӏедал юкъе баханарш а, уьш а шайн нохчалла сохранять деш бу-кх. ГӀазкхий а хилла хьал, Алаудинов санний, Кадыров санний, там дац, тхо хӀунда русский офицераш ду бохуш, и хабарш юьйцуш лелаш ма баций. Кийрахь дагамар я мила вара иза, Даудовий, переступил через Чеченское бохуш, цхьа хабарш дуьйцуш Ӏаш ву-кх, нах бойуш, нах кӀант ве вуй, дена хьа а вахь, охьакхуссий, дац. ХӀунда аьлла динарг вийна, шайтӀа дийна, шайтӀа ца вийна, нохчий кӀант вийна, гӀазкхашна дуьхьал араваьлларг. Просто цунах цӀе а тиллина, исламист вуй, каратист вуй аьлла, всё, хӀинца ве догӀуш ду. Западехь законна хуьлуш ду иза. Вай бехк бу иза. Вай ваьш дайтара иза. Вай дукха хӀуманна тӀехь бехк бу цу кху тӀехь. Вайш оцу хӀуманах разобраться а дина, бороться ца деш, информационно. Кху Европехь 300 эзар нохчий ву вай. 300 эзар, представить дай аш, 300, кхозлагӀа дакъа кхузахь ду вай. КӀад деш дац вай. КӀад. Видишь шу? КӀад деш дац вай. КӀад деш дац. Дист ца хуьлуш, Ӏад Ӏаш ду вай дац. Хьал ву ю ца хууш йолу цхьа приколашка а хьуьйш дац. Цу чохь царна лайкаш йиттеш, цу чохь дийла а дуьйш Ӏаш ду дац. Пат бала а боцуш дац. Вайн тӀехь хӀуъа лелийча, хӀуъа баьхча, хьан охьахиъна, цхьаммо эс ши мас охьайойтий, охьахиъна, иншаллахь, машаллахь, джазакаллахь, фикъ бохуш охьахиъна цу балтаьтта дича. О, вай, ма чӀогӀа бусалба саг ву. Вай президент хир ву-кх иза бохуш, дац. И вай президент, аша хӀун до, шайн халиф харжий, шайн халифе царна дӀадагӀийша. До того, дац, цунах ца кхетарий, я кхета ца лаарий, дукха доккха хӀума, дац, цу хӀуманна ойла ца яр, дац, элементарно. Иштта хӀума ду, лай бац, нохчий лай хир бац, я хир а бац. Бен ца хеташий, выжить дан гӀерташий бу. Выжить дан гӀерташий бу. Та ма чӀогӀа оьшу царна Турций, Ӏарбой и муьжги. Ну, Турций ца оьшу, Ӏарбой ца оьшу, муьжги ца оьшу. Луш долу ахча оьшу. Хиъний шу? Оцу ФСБ хӀунда бахара? Оцу ФСБ я ГРУ хӀунда бахара дукхах болу нохчий цу юкъе? Во-первых, хьан чуьра цхьаъ тӀом бина хуьлар, я цу юкъе цхьана хьийзана хуьлар, тӀаккха хьуна зулам дуур, дӀавиги пытать дуур, вуьйр ву олар, чӀир кхайкхийр ю олар, ахь байъина болу нах я нахана мотт биттина, ахь байийтина болу нахах, цунах хьуна чӀир кхайкхийр ю олар. И хьуна, и чӀир кхайкхийр ю лелча, и хьуна кхайкхийр ю лелча, тӀаккха в итоге хьо, ну, соглашались кто-то, да, соглашались. Иштта цхьа юкъе бахана, иштта нисбелла. Вайн геноцид ца йинехьарий, оццул дукха хир бацара. Туркоша вай ӀийгӀира. Туркоша вай ӀийгӀира, бусалба Ӏарбоем, Ӏарбошам. ГӀаскхашна гӀо а деш ӀийгӀина вай, вай бусалба хилар долуша, цу, или вай Ӏарбошца хила ма ца боху, вай бусалба дин ду бохуш, иштта использовать деш, и арабизация еш ю вайн. А на самом деле вай Ӏарбой хила гӀерташ дац, вай долу нохчий хила гӀерташ. Иштта вай халлак диркх раздербанить деш массо а. Турцино вайна хӀун дира? ХӀинца дагоьхуш Ӏийнийра со. ХӀинца, например, Турцино, дагадогӀий суна, Шамал Басаевс кема лецарх, кегийчарна-м догӀур дац иза, кема лецарх. Кема лаьцна, Турцехь хаьира цо, цхьана охьахаийра цо иза, иза цуьнца кхин а накъост вара ма цуьнан шиъ-кхоъ. И таким образом вайна блокада йинийра, Дудаевна блокада йинийра. И он таким образом пробивал эту блокаду, информационную блокаду, шадерг дуьне тидаме лоцуьйтуш вай йолу проблема. Иштта бо, юха цхьа туркоша корабль лецара дӀадохуш долу. Иштта цхьа знак ю-кх турецкий, иштта цхьа еш дац. Оцу тӀехь иштта иза вай берзалой ю боху, ду иза дац. Иза и хӀума лелийра дац, цхьа террорист ву бохуш, ну, террорист вацара, вайн гӀо де турецкий спецслужбе цхьа белла волчух де дара. Иштта цара и лецара, корабль лецара хьа. Ну, дукха хӀуманна тӀехь вай начале гӀо деш дуй, вай гӀуллакх дӀадахийта гӀо деш бара. Вай гӀуллакх хилийта. А потом в итоге хьо просто дац. Ну, это всегда цу Турцино дина ду вайна иза. Всегда дина ду цара Турцино. Иштта гӀопал бу вайн тӀехь хилларг дац. Цундела амалш лай яц, ахча дезаш, ахчана тӀаьхьабойла лелаш бу цхьаццаберш. Плевать ду-кх царна, абсолютно. Шайн, ну, кийрахь кхетам ца хилар ду-кх цу хӀуманна дуй, кийрахь цхьа яхь ца хилар ду-кх дуй. Шена цунах пайда хилчахьана, сийна цӀе йолалла нохчийн къомах бохуш лелаш ву. ТӀаккха нохчийн къоман хӀунда хета деза цу нахах эхь? Нохчийн къомах цу нахана эхь хеташ ца хилча. Ну, и ханна тӀекхочур ю. И муьжгийн нохчийн Кавказчу юьзал баха гӀерташ, цу муьжгаша хьоьга къа доккху хӀума ду-кх, извиняется дойтуш на камеру. Да, вай унижать деш бара уьш, вай унижать деш бара, унижать деш бу. Шишан тӀе Даудовс, хьовсийша царна муха ю и система. ХӀинца, например, раз олий цхьа саг вуй-кх, вуй, Нохчийчохь а, там, кхечанхьа а, обязательно под что-то вуьйш ву иза. Потому что цигахь уже практически висина вац. ХӀинца Янгулбаев вар бохуш бу-кх, судхоши, Верховный судья хилла, вайн тӀехь, короче, вай ша йолу молодёжан нахана 20 лет, 30 лет, 100 лет хенаш ечу Ӏийна болу нах хьа а баьккхина, кхузахь Ӏаш бу. ТӀаккха цуьнан цхьа модератор вара. Модератор вара. Иза, шуна дагавогӀуш ву, кху яра цуьнан фамилия. Дагахь язъеш цуьнан, кӀант вацара цара вийна хилла. Шишан тӀе хаьа. Иза юха вийна аьлла, къайла вала аьлла, бакъ ца гина, но кхин цхьа иштта хӀума дац, но ца хаьа суна вийна ца вийна бохуш, дуьйцура правозащитникаш кхечара. ТӀаккха из-за этого Янгулбаевн авторитет хьалайоккхуш бара уьш, раскручивать беш бара уьш, типа, цуьнан модератор ву уьш, движение, народное движение, Адат, один Адат бохуш яра-кх цара кхоьллина движение. Обязательно цхьаъ вен вуй, иштта саг хьа гучувоккху цара, иштта хьалавоккху. Ну, дӀа ца дегӀа церан Янгулбаевера, они просто запороли шайн тӀе мел диллинарг, шайн кхочуш мел динарг дугӀи цара, да. Иштта, хӀинца цхьаъ вий, Ачой-Мартане охьавиллина, вийна, цо а вийна, иза а вийна, всё, цу меттехь дӀа а доьллина, да, всё, иза дичахьана долуш. Хьа а веана, охьавиллина иза площадь тӀе. Площадь тӀе. И чисто ФСБ метод ю. Чисто ФСБ, ша дерриг а ФСБ-но лелош ду. Они там хозяева. Решение принимать деш ФСБ. И дела, важа дела бохуш, иштта командовать деш Ӏаш ФСБ. Хьа а веана, охьавилла. ТӀаккха ойла ел аша, хӀинца хӀун ду хилларг? ТӀаккха юха Кадыровс охьахой, цхьа ши фамилия, ши цӀе йоккху. Как раз хьан юкъабохуш бу уьш. Юкъабохуш бу цхьа шиъ, короче, юкъабохуш. Тоже на религиозной теме, короче, хьан бохуш берш бу. Уьш юха охьаховший, цхьа дин дуьйцуш, цхьа хӀара дуьйцуш, важа дуьйцуш, иштта вайн тӀуьлкуш юьтуш, охьаховший, юха цхьа суьйли ву, оцу Украинехь волчух тера ду и, ца хаьа суна. И накъост, оцу Украина цуьнца къамел деш хилла, ша шиъ ву-кх уьш охьахиъна, нохчи ву вац ца хаьа суна шиъ. Но къамел деш Ӏаш. И важа, и суьйли верг, точно суьйли вуй хууш верг, иза суна Москва дуьйна дӀа вовзаш ву. Хьал царна цхьа Хизб ут-Тахрир, цхьа организаци ю, крымский татараш бара-кх уьш дукхахберш цу юкъе. Ну, уьш крымский татараш боцурш бара цу юкъе. Иза палестинский движение ю, и Хизб ут-Тахрир. Чисто палестинский движение. Яра-кх иза цара, политический тоже цхьа движение ю-кх церан. Но они ненасильственные методы ю церан. Они как бы шарӀ ду цара дуьйцург, йоккха цхьа система ю церан, но они насилие, терроризм, короче, насилие цара приемлет ца йо. Царна гондахь йиш вара иза. Со адвокат вара, цхьа уьш узбекаш бара моьтту суна. Дага ца догӀу суна, узбек вара моьтту суна со. Вара, узбек вара. Иза вара, просто маьждиг хьалха он цхьа литература раздавать дина, цо иза хьала, и хьа а лаьцна Москва ду иза. Хьа а лаьцна иза чу воьллина, цу хенахь уже распространение, уже как Хизб ут-Тахрир террористический признать динийра, как раз шайн Украине чу бан гӀерташ. Цундела хаьара суна уьш цхьаъ дан гӀерташ буй цу Крымехь, Украинехь, со кхеташ вара дац. Цара иштта и дан гӀерта, было понятно, кхидерг, сигналаш яра гуш, что Украине тӀом баккха гӀерташ буй. Цу хенахь Украине тӀом баккхале цара оцу Хизб ут-Тахрира террористический приравнять йира цара иза. И уже хьалха хьуна вообще хӀума шо хан тухура хьуна, даже хьо цу юкъе состоять деш хилча, максимум шо, до 3, по-моему, лет дар моьтту суна. И то условно бех. Реально хан тоьхна, по-моему, цига кхин ваъ вацар хизбуттахрировец. А уже юха, и маца ду иза, сица Украинехь 14-чу шарахь белари, 13-, 14 шо ду-кх иза, хьан хетарехь. Если я не ошибаюсь, иштта хила дийш ду-кх иза. А шарш тӀехь чӀогӀа путаться ду ас, тӀаьхьарчу хенахь особенно. Цу хенахь иштта и дара. ТӀаккха со как адвокат ца лелча волуш вац, и цуьнан кӀант вара, со нанять винарг дац, и дама чохь волуш вара. Тяжёлая статья яра цуьнан. И, короче, со суде массаза вогӀу, цу бухахь Ӏаш и ши суьйли хуьлура. ХӀинца Украинехь ву и цхьаъ. ТӀаккха цхьа вообще, цхьа хьуна чувала гӀерташ, хьан са чувала гӀерташ, хьан дагара хӀун ду хаа гӀерташ. ХӀинца со адвокат хилча, значит, со как бы не боюсь, цхьа отторжение яц, цаьрга къехкаш вац со, короче, иштта. Со волуша, сан син чувала гӀерташ, подозрение кхийтар-кх сан, да. ХӀинца Украине, вон Украине Ӏаш ву, как раз цу Хизбут Тахрир, цу движение юкъахь, короче, бохуш ву. ТӀаккха тамашийна хета-кх суна. Тахана хьан подозрение йолуш, хьо иштта хилча, дац, вай нохчо ву-кх хьадахьаш догӀуш ду кху меттигахь, дац, вай президиум ю, со а ву, кхиберш цхьацца бу кху юкъе. ТӀаккха, ну, цхьа вай связи ца волу, я вай цхьа, я цхьа уьйр а яц, я цхьа дог-ойла а яц. ТӀаккха ша вега а, короче, и постоянно цхьа сомнительный движение хуьлу, дац. Турцица связано ву, я муьжгаш связано ву. А вагӀойша Ӏаш бу кхуьш, дац. Хьал Янгулбаевера чу йоьллина йолу нана, и чохь йолуш ю яц ца хаьа суна, ну, допустим, хуьлуьйтур вай и чохь йолуш, дац. Иза хӀунда аьлла динарг чу йоьллиний, хала юй, миска юй, хӀунда аьлла динарг дуй бохуш, хабарш дуьйцуш Ӏаш бу. Оцу Янгулбаевера чохь йолуш ялахь и зуда, цуьнан майрачо бусалба нах чу ма бихкина, хӀара бусалбаш нах буьйцуш, ваша бу бусалба нах буьйцуш Ӏаш. Верховный судья ма хилла иза. Хьан ревность ца хилар подозрительно ма ду хьуна. ТӀаккха хьан хӀорш гучубовла бовли, уже саг вий вуй площадь тӀе охьавулли, сразу кхуьнан цӀе а, фамилия а йоккхуш движение хуьлу. Сайн косвенный признак шу ас юьйцурш. Ну, вай я сема хила деза аьлла гӀерта со. Иза шуна довза деза аьлла гӀерта со. Кхийди шу? Ас хӀинца язйина цхьа список ю фамилияш аш йийшар иза. Вай я прокуратура ялари, вай генеральный прокуратура ялари, ас и язъян езар яцара и список. Сан цхьа хӀума дан а дезар дацара, со просто хьаэца генеральный прокуратуре тӀера, сайт тӀера хьаэца, и дӀаэшчахьана вер вара со. А вай цу тӀехь беш болх бац. Болх беш бац. Ну, хир бу шайн цхьа гулдеш информаци ю, кхана ламаз цуьнгахь информаци ю аьлла, уже как бы хьоьгахь цхьа козырь санна, я цхьа карахь цхьа хӀума хилийта. А по факту хьан къам гӀаллакдеш ма ду, хьо хьайн къоман заботиться дан дийш ма ву. Ну, кхана лам уже цхьа ши-кхо нохчи висанчу хенахь, царна юкъахь охьагӀойша, вот, цуьнгахь хӀара ду, важа ду аьлча, тоьаш ма дацара. ХӀинццехь хила дийш ма ду хӀара. Цундела ас шуна хӀара дӀадуьйцу. ХӀара презумпция невиновности хӀун ю ца хууш, я нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ ца дойуш ца хууш дуьйцуш дац шуна уьш, бух боцуш дуьйцуш дац. Муьлххача а айса аьлла долу хӀуманна сан бало бух бу. Где-то прямо с доказательства, где-то хӀинца ас шуна ма юьйцу косвенный признакаш. Ну, сан тахана йиш яц, суд хир, судан решение йина охьаховшалца, оха наха юкъе охьахойшина, ас и Тумсо Абдурахманна вуьйцучу хенахь, суна оха дуьнен тӀехь мел верг, короче, сох, со Делах ваьлла вуй, со мажи яций, оха дац, и хӀумаш суна яздеш и дуьйцуш бара. Да, цхьацца берш кхета а кхетта юха. КъинтӀера ваьккхира со, но дукхах болчарна, как будто, да, сказал, сказал там, да, яккха, да, со, цо мах белла охьаийна ма вуй, почему бы не сказать, да, им ахча луш ма вара аьлла. Хам ца бар дац, шайна беш болу пайдагӀа, шайна гӀуьлуш долу гӀуллакха, иза шайн гӀиллакх ца хилар ду. Ну, это другая история. Цундела и хӀумаш довза деза вайна. Вайна везарг, вай нохчашца верг ву вайна везарг. Вайна ямарт хир воцуш, вайна, вай бердах кхуьссур доцуш, вай цӀарах кхуьссур доцуш. Хиъна шу? Иштта хӀума ду, довза деза. Амин, юзер, амин, Дала кхел йойла царна, амин. ТӀаккха бух-бала белла боху кху дуьхьа, хьо неуважительно ву, ансар дац, ансар аьлла цхьа ник йолуш цхьаъ ву, цхьа бух-бала белла керста нахана, хӀун а динарг бохуш. Хьо ву керста нахана кӀелахь волуш. Хьо ву кӀелахь волуш царна, керста нахана юкъахь. Причём здесь соьга хӀун бух-бала бе боху? Хьо царна бухахь хилар, хьо царна кӀелахь валлар бух-бала бе боху ахь соьга? А? Хьо кӀелахь волуш ву, хьуна бух-бала йина-кх ас. Хьо уже решённый вопрос ду хьуна уже. С доказательствами, да, с решением суда. Хьо муьжгашна кӀелахь волуш ву, керста нахана, муьжгашна кӀелахь волуш ву. Кхин хӀун бух-бала бан беза? До того гӀиллакх доцуш адамаш ду шу. А, Тепсуркаев вара иза. Тепсуркаев вара иза, да, Мовсар Тепсуркаев. Совершенно верно, иштта хӀума ду. Так. Мичахь ву сан модератор? Шайла, никто и нах, короче. Кху чуьраш, эр хӀунда ца кхуьйсу аша? Модераторш бац сан бийша, а, модераторш дац. Бух-бала белла тов дац. Иштта дац, иштта, официант да, а бала белла бух бохуш дац, а я тӀе ял бохуш, иштта Ӏаш бу кхуьш дац, шелар провокаторш дац. Дерриг дуьненахь нохчий дикаш бу бохуш язъеш бу. Бар, бар дера, тӀаккха хӀунда бара вай язбеш? Потому что вай хӀума деш дацара, я хӀинца а дац, циц-циц меттах довла дуьйладелла вай. И то, вай цхьаъ меттах ваьлча, вайна дуьхьал 10, 100 шайн агент чухуьйтуш ву-кх цара. Хиндий шу? Ну, им дика ду, потому что конец ю иза, хьал моьттара царна, что они будут, что вот они агентура, они сейчас королями будут. Кхечаьрга хьаьжча пример ма гиний царна. Безопасно, ахча даккхало, всё нормально. Иштта план ю церан. Ага, уже дӀадаьлла шуна, сразу агентуриг боху. Пусть выявляются. Выявлять беш, вай фиксировать бийр бу уьш. Цара шаьш бо шаьш кху чохь фиксировать. Вай я бийр бу тӀаккха. Вай прокуратуру бийр хир бу уьш цхьана хенахь фиксировать дац. Цундела болх цара хьабо, вай я Ӏаш ду. Вай я просто сидим дац. Хьанах тешар ву ца хууш, Ӏаш ду вай дац, хьанах теша веза ца хууш. Аслан, как ты думаешь, в этом году мировое сообщество признает, что фашистская Российская Федерация и КГБ — это террористическое формирование и будет суд? Эд, я очень сильно на это рассчитываю, я очень мечтаю об этом, да? Но как будет, не знаю. Не знаю. Я думаю, что война ещё на года два-три затянется. Ну, даже если они признают к террористическим формированиям, конечно, это вообще было бы супер просто. Это было бы просто всё. Уже, считай, суд случился, если бы террористическим признали бы КГБ, ФСБ. Это было бы очень хорошо, конечно. Признать террористами. Но Израилю признать дича, этого недостаточно. Израиль жима пачхьалкх ма ю, на самом деле. Америку я еза, ООН, яккхий пачхьалкхаш, цаьрга еза иза признать, да. А так против Израиля йина цара террористический акт. Причём коварный, подлый, жестокий, да. Коварный, жестокий, да. Иштта хӀума ду. ХӀара гӀаьскхи аша забанить бича, гӀаьскхашца берш, хӀорш юкъахь чу бовла дац. Кхин ийгаш вай, кхин вегаш шайн хьавойтур ву. Давай, олий дац, давай. Срочно надо. Он там это, таксист, да? Старый уже, ши пенсия волуш волу. Таксист бу, гаишник, да, пенсия ван волу. Цо шен кӀант самохуш хилла Ӏуьйранна, анекдот санна хӀума ду иза, дац. Самохуш хилла, вставай, сынок, бара боху, самавала, кӀант. Уже вайн исс даьлла, я массо бархӀ даьлла, хӀара шен балха ах сахьт тӀаьхьависина хилла. Ах сахьт бесплатно лелаш бу шуна уьш, уже цига самавала, бара кӀант самавоккхуш вара боху. Цунна и дайн дац, ас цхьаъ забанить вича, важа хьан чу вогӀу дац. Вадла, вадла, короче. Тролль воцуш дац, комментарий язъян, оскорбительный саг воцуш. Лила Ӏаш вон уже 10 минут он свободен бохуш дац. ТӀаккха юха нохчий цхьа хӀума ду шуна. Вай, ас опубликовать дина ю вай сайт тӀехь, вай YouTube канал тӀехь ю иза, TikTok тӀехь ма яц и пока. Массанхьа социальный сеть чохь ю, сеть тӀехь ю. Вай реквизиташ ю шуна, вай банковский счёт, вай PayPal ю, банковский счёт ю. Пожертвование на правозащитную деятельность аьлла, шайна баа хетталаш, Дела шен дуьхьа аьлла, ахча тесча, юха и шайн я йина йолу перевод яц, иза аша сохранить йичахьана, шун, ну, благотворительность еш ду ала меттиг хуьлу шуна, вуьшта, вай, Дала мукъалахь, нахана гӀо деш, разный там кеча яздан деза, дукха-м дукха са, бакъдерг дийцича. Ас айса болх а беш цу чохь, хӀинца 1000 евро ду сан цу тӀехь. И цу тӀехь ахча вовшах а тухуш, нахана гӀо дан дезаш дац. Со уже прокар болх оцу телефонца включить деш, под постоянно латайна, зарядка ца хилча дац, охьахийша батарейка кӀулькега бу цо. Так что, если что, шайна гӀо дан лаахь, не суна, а вай правозащитный, вай лелош болу балхана. Полностью, короче, ахча дилла йиш йолуш ду-кх шу дац. 5 евро, 10 евро шайна лууш дерг дуй. Вай конференцеш я еза, юха лела а веза кхузахь дац. Иштта хӀума ду. Аса айса юридически беш болу балхах, сайн хилла долу ахча, сайн делла долу ахча цу тӀе тесса ас, это всё на благотворительность, оцу гӀуллакхана дӀадохуьйтур долуш ду. Вуьшта айса стройкехь беш дерг, иза уже ас сайна цхьаъ ца йиъча, квартирах ца делча, кхидерг ца дича ца волу со дуьхьал. Иштта хӀума ду дуьхьал. Иштта шуна, если чё, шуна йолуш ю-кх шуна реквизиташ. Израиль должен, так, Аслан, сейчас тема, что Закаев за Израиль. Аслан, они тебя копируют во всём, бо. Иза ма излюбленный метод ю иза, иза чисто спецслужбаши, любой политик юкъахь болчу нехан лелош хӀума ду иза. Хьо перебить ван, хьо иштта загасить ван, цаьргахь нах бу, цаьргахь церан нах хьийза ма ца бой, шу ара а дойла, цхьа вай цхьа хӀума леладан долалахь, шу церан гергара нах хьийзийр бу, сайнаш санна дац. ТӀаккха цернаш ца хьийзабо, уьш безопасности бу дац, уьш кхузахь шайна ма-тов Ӏаш бу, цӀа а боьлху, хьа а боху, церан зударий а боьлху, цӀа дац цхьацца болчеран. Цхьа а проблема яц, всё нормально, живут, короче, шайна ма-тов бехаш бу. Цундела царна иштта, главное, чтобы массанна жуьгташ вай поддержать до. И из гӀу знак ю хьуна царна, цара и жуьгти поддерживать бар. Во-первых, жуьгти поддерживать цара цкъа а бина бац, потому что иза гӀаьскхаш цкъа а дина дац и хӀума. Это чисто русский тема ю и антисемитизм. Чисто гӀаьскхий, турецкий тема ю и антисемитизм. Причём турецкий пачхьалкхо антисемитча хӀума, жуьгташ хӀума ца боху, просто вай доккха чухоьхкуш дерш дац, иштта вай использовать дерш. Цундела иза бохург цара и дийца буьйлабеллехьа, иза церан последний чертай чӀогӀа антисемиташ ма буй, пророссийскийнаг ша верг антисемит хила везаш ву. Радикальный и салафизм ю бохуш ерг иза ю, церан цу цигара хьайогӀуш йолу пропаганда. И иза ю, в целом антисемитизм. Обязательно условие ю церан, да. Дийца буьйлабеллехь, значит, что-то да. Значит, а жуьгташа вайна гӀо дан кхерабелла шуна уьш. Вайна гӀо дан кхерабелла шуна уьш. И кхин цхьа а причина яц шуна. Жуьгтий безаш я уьш дош хеташ, я царна ямартло йийр йоцуш бац шуна уьш. Просто они готовятся, что что-то, видимо, какой-то вайна хуучул а хьалха, хаьа царна хӀума дац. ХӀинца суна хууш доцуш долу хӀумаш, суна вообще, если бала боцуш долу хӀумаш, соьга хьал Курочкинара хьадуьйцура-кх. Хьан канал цхьа хӀун яа дина Америкехь, цхьа хӀун яа дина перечень юкъе дахийтина, типа, надёжный ду и канал аьлла. Цхьа сан движение ю аьлла. А суна хууш цхьа хӀума дац. Сан надёжный далахь, YouTube гасить до сан канал, Россия запрещённый ду. Ну, то, что можно доверять боху дац. Иштта, иза Курочкинара элира соьга дуьххьара. Иштта шайн хесцани ша йолу информаци. ТӀаккха со а ваийтина ву бо Англино кечча а вина, Закаев вина мега. Ваийтина ву бо со кечча. Жим гӀули кеччо мегаш вацара теша, да? Жим гӀули, жим гӀули кеччо мегаш ма вара цара со, цхьа жим английский мотт хотя бы, цхьа жим шарбеш, Ӏамабеш, короче, движение. Чё-то, да, слабо дело. Подготовили. Чё-то Англия слабая что-то дело. Плохо подготовили. А вот-вот они хотят перехватить инициативу, как они сделали в Украине. Да, но Украине хьа-кхин инициатива цара перехватить ца йира. Ӏийса Мунаев вара вай цигахь, и вийра, кхин вай цигахь тӀемалой бац, который вай позицеш тӀехь болуш, вай пачхьалкхан, вай Ӏедалан, оцу хӀуманна тӀехь ойла йолуш нах. Вуьш ша хьал халифаташ строить еш, иштта цхьа шайн планаш йолуш нах бу. ХӀинца бакъдерг дийцича, цхьа националистический и родноверческий цхьа знакаш еха буьйлабелла уьш. Ну, тоже я понимаю, что цхьа плотно обрабатывать беш бу уьш, дац, цигахь беш. Поэтому кхин инициатива цара перехватить ца йира, потому что цигахь бу, иштта ша йолу КГБ цигахь ю. Украине къам ма эшаш ду. Представь, да, иш? Украине къам оьшуш ду. А Россия оьшуш ю, КГБ цигара оьшуш ю, КГБ шайга яца, Россия оьшуш ю, проигрывать деш ю. Украине къам ма оьшуш ду. Толам бохуш верг кхин дӀа вега, ша вега а ву. Украина къомо проиграть дой, я толам кӀезга боккхий цо, вайна а цунах зе хуьлу. Вай Украина къомаца хила дезаш ду. Видишь, цхьацца бер, шайла КГБшник шу цигахь. ТӀаккха шайн коллегаш болчу дӀабахна уьш, и всё. Шайн нормально цигахь Ӏаш ву дац. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам, бродяга, Маш. ХӀара гӀаьскхи ву шуна дац, Хо Ши Мин дац. Вьетнамский лидер вара Хо Ши Мин бохуш дац. Так, да. Вистан хьалаволу хьо, вест ма вест, хӀун вешчо. Аса цу вайн байракхана еш ямартло ю аьлла хета суна цара и знакаш юкъаягӀар. Байракхана хӀета-вета ю иза байракх, как атрибут нашей власти ю, вай къомана, вайна, вай пачхьалкхана еш ю. Пачхьалкх боху, иза, ва шу ма кхеттара, иза вайн просто вай гӀуллакхана уьйш ма ю иза пачхьалкх, вай нохчийн гӀуллакх лардан. Видишь, нохчий вай представительш хир болуш, дуьненан юкъахь вайх бистхуьлуш берш, вай нах хила безаш бу. Туркой хила безаш бац, гӀаскхий хила безаш бац, американцаш хила безаш бац, нохчий хила безаш бу. Вайца а болуш, вайх дог лаш, вайца бала а болуш, вайна са а гатдеш, уьш хила безаш бу. ТӀаккха уьш хьалха ца бовлийта, вайн, вай пачхьалкхана дуьхьал беш. А пачхьалкхийн атрибуташ, герб, флаг, гимн, и шадерг а ду, конституция, и массо а хӀуманна атака йина бойла уьш. ХӀинца Джамбулат Сулейманов бохуш ву-кх, Францехь Ӏаш цхьа деятель. Цо, суна дагайогӀу, цо лелийна йолу и цхьа политика, да, борз цхьаъ хила йиш яц, кхоъ хила еза, хӀинца цхьа борз а хилла вай, цхьана берзан тӀехь ца хилийта, да, иштта берзалой ю, стая ю аьлла, да, бӀаьргаш хила ца деза, зударий вообще право голоса хила ца еза. Ойла еш, Европе Ӏа а веана, Париже вахийна саг ву, короче, зударий цхьа, короче, цхьа право яц, зударий хӀума яц бохуш, Ӏаш саг ву, да. А вай конституци тӀехь зуда, сага цхьатерра бакъонаш йолуш ду, кхелехь а ду, голосовать деш а ду. Кхаж тосуш хенахь. Массо а агӀор и долуш ду. ХӀинца шен йоӀ эцна Европейский суд по правам, Европейский парламент цига цу коридораш чу волавелла лелаш ву. Вот вам вопрос, да. Иза искренне хилла и цу хӀуманна, боккъала и шен дино бохуш, борз бӀаьрг хила ца мега, хӀара ца хила мега бохуш. Боккъала бохуш валахьама, это мнение заслуживает хотя бы как минимум глупое мнение, елахь, оно хотя бы оно искреннее, да. А здесь, короче, хӀинца зударши, борза, ша ег мега, хӀинца галстук ю, хӀинца ша дега ду, хӀинца демократаш бохуш, ша беша, со демократ бохуша, пхи шо, ялх шо хьалха буьйлуш, ца дуьйцуш хӀума ца дуьтур дац. Иштта шайн болх бо-кх цара, иштта шайн болх беш хьабохуш бу-кх уьш. Иза гуча а вер вацара, хӀинца Пригожино, ну, тийшар бацара нах, Пригожино, хӀинца Ростове вуьйцуш хенахь, тӀаккха со дӀа а хӀоьтту, со хир ву Пригожине къамел деш ву, Пригожине баят деш ву, присягу луш ву, его интерпретация баят олу цара цунах. Присягу луш ву Пригожинин, да, а суна хьало Кадыровс Путинин муха дина баят, иштта Пригожинин баят, и отту фальстарт йи цо, гучувелла, да, засветился. Уже всё, уже не отвертишься от этого, да, цул де уже йита мегар ду политический деятельность. Хотя йита уже вариант яц. Церан цхьанний яц йита вариант. Са ю и йита вариант, да, сайн малиъна. А уьш буьтур болуш бац, да, именно их заставят, да, если не захотят, заставят. Иштта хӀума ду. Иштта болх бу-кх шайга ма-балло хьабеш дац. Герб ала гӀерта со, ши борз хӀиттош, знакаш йоьхуш. Да, да, юзер, абсолютно. Иштта и деш ду иза. Вай догӀо деза цу хӀуманна тӀера. КхидӀа шу, вай догӀо деза, вай дезориентировать дан деза. ХӀинца олу хьоьга, соьга, борза, например, изображение ю, мегаш яц иза. Интернет чу ва Google хьо, Ӏайилна хьо чу хьаьжча хенахь, дукха бусалба пачхьалкхаш ю, изображениеш йолуш, животные изображение, шайн гербнаш тӀехь, шайн цхьа фамильный гербаш тӀехь, шайн байракхаш тӀехь йолуш ю иза. Хьалха баьхна болу бусалба нах, 200, 300, 500 шо хьалха баьхна болу нах, вайла кӀезиг бусалба ма ца хилла уьш. Просто интернет ца хилла церан, но дукха болчарна дуккха хӀума хӀинца дайна-кх, бусалба динца доьзнарг, кхечу культурица долу хӀума. А цу хенахь они ближе были к этому времени, может, они не меньше нас знали. Глупо считать, что хьалха баьхнарш вайл Ӏовдал бара. Бац, бац, да, тахана цхьа знаниеш ю, цхьа цум, ну, хьа а делла, медицина гӀули, гӀули, кхин гӀули, важа гӀули. Но жизнь цхьаъ ма юй, иза хьо вехаш, да, может, жили поменьше, цу хенахь там 60 шарахь вехаш верг. Дика ваьххийтар, хӀинца 120 ваьхча, уже дац, кхин а вагӀалур вара аьлла хета дац. Цундела и бекхи разница йоцуша, иштта хьадохуш ма ду, яра шадерга. Цундела еш полный вай синошца, вай сознаница тӀом беш бу уьш. Вай сознаница. Вайн дуьххьара цара юкъахуш хенахь, и духовное управление яра при СССР, при КГБ йолуш хенахь, Советский Союз йолуш. И система. Цу хенахь цара вайн массарна а хаьара. Юрт молли, юрт къеди, там, мила ву кхин, муьлш бу уьш цига. Ну, самый, ну, нахана юкъахь лелаш болу нах буй, которые должностной меттигаш хьалоцуш берш. Уьш ша берш КГБ-ца, местный Ӏедалца болх бан безаш бара уьш. Обязательно. Это его условие. Иштта ца хилча, и цига вуьйцуш вац иза просто-напросто. Религиозный деятель, ша самоучка вацахь, я ша шен хьал цхьа къайлаха, цхьа подпольно Ӏамадеш хӀумаш леладора-кх вай. И хӀума дацахь, Цуьнан просто цхьа карьерный рост, ахерам я яц карьерный. Самоучка шен нагӀан, шена Ӏамеш долу динца карьера йийш ма вац иза, цунна цхьа карьера я яц. КхидӀа берш, они вынуждены были сотрудничать, да? И вайн массарна а хууш дара. Массарна а оцунна хууш дара иза. Дац. Но саг дӀаваллита а везар вай, зуда яла а езар вай, дикане воне дӀадерза деза, тӀаккха вай бусалба нах ду, шарӀаца нисдеш ду вай, дӀавуллуш вег, веш вег, зуда ялеш, дӀайогӀуьйтуш шадерг вай низамца, вай низам бусалба хиларе терра, вай бусалба шарӀаца догӀуш бусалба дин ду, дац. Шариат не в смысле кортош багӀар, куьйгаш дагӀар, дац. А в смысле, что основана на своде правил, которые не противоречат, правил законов не противоречат исламу, да, основан на этом. Дар иштта ду-кх. Цундела оцу наха вайна и религиозный ваххабизм бохуш йолу течение чу еара. Но и цара чу яьр совна, иза вайн массарна дийш дара иза, да? Например, если бы хӀинца калмыкаш хьауьйцура-кх вай уьш, кхечу динца бу-кх уьш, буддисташ бу-кх уьш, царна чу ял и литература, бусалба дин, новый бусалба дин аьлла. Они это не приняли бы, потому что церан кхин дин ду царна, и вообще интересно дац. А мы жаждали, вайн оьшура иза, вайн дезара иза, да, мы хотели истину познать. Вайн запрещать дина хаьара вайна бусалба дин. ТӀаккха чӀогӀа хазий, говзий дийча, вербовка йира вайна, фактически вербовка йира вайна инаг. Суна чӀогӀа дика дагадогӀу иза. Сан цу хенахь 17 шо, 18 шо ду сан, 15 шо ду-кх сан, и тема йийца волуш, тӀом болуш, иштта хан ю-кх сан. И первый тӀом дӀабалале уже дуьйцуш, айдеш движение яра-кх цигахь, и дийцар багӀар. Шадерг, в итоге вай шадерш а, ша вега КГБшник ву, туда-сюда аьлла, ринулись все в эту сторону. И там нас ждала западня. Видишь, мы не знали просто. А цига задача просто нас заманить. А цул тӀаьхьа вай уже хьийзадан долуш ду, ловзадан долуш ду вай. Вот в этой системе вай тӀамах ийшар, ойла тӀамах ийшар боху, вай мохк хьа а баьккхар, вай декъа а декъар на части. Потому что уже всё, жамаӀат ю бохуш болу цхьа нах бара. Цара, например, и зикар деш валахьа, иза бусалба вац олар. Зикар дечарех видеороликаш йохуш, дӀасакхуьйсуш хенахь, и дӀасакхуьйсуш, шу массарна а гина-кх со, ву-кх, сайга хьакхоьссича, иштта дӀа а кхуьйсуш, вийла а вуьйш цунах Ӏийна. Зикар деш, хьал цхьа жикар деш берш, жуьгтий халабуьйлуш, церан а ю и тема, тӀаккха ю цхьа маймалаш, обезьянаш ю, царех тарбеш, иштта дуьйцуш, вайн массарна гина ю-кх и роликаш. Да, цара дӀасаяржош хилла йолу. ТӀаккха йиш лакха ца мегий, хӀун а динарг ца мегий бохуш, и цхьа хӀума хьа а лоций, оццул долу хӀума хьа а лоций, цунах цхьа тема а йой, и дийца а дуьйцуш, тӀаккха цхьа экхар вай санна дац, и ша вега вай цу хӀуманна тӀаьхьа води, короче. У, хьажа, букъула, иштта ду-кх хӀара бохуш. Иштта ца мегий, вуьшта ца мегий, хӀара ца мегий, важа ца мегий, правый куьйгаца яа ца мегий, левый куьйгаца яа ца мегий, хӀара ца мегий, и хӀумаш дуьйцура. ТӀаккха вай нахана хьалха вай неграмотный ду-кх вай, дац, вай дин дойуш дац-кх вайн. ТӀаккха цхьа охьахуий, цхьа деятель охьахуий, вайн дин дийцучу хенахь, всё, окхунна ша дерг хаьа олу. Мила ву хӀинца вай дайан, вайн геноцид дина, Западера, Европера, Египтера, Саудера, кхечанара, Турцера, вайн цхьа фетваш хьакхоьхьуьйтура-кх, о, Саудовский Аравия аьлла а олий, Кавказ центр ву. Юра, Кавказ центр ву, и деш да, и туркаш дойтуш ду, дукха дерг, да? Ши задание дӀа а еш, болх беш бу. ТӀаккха вай хӀун до? Вот вай дайан, вайн геноцид дина, вай цара бохург деш, цара митингаш ма е аьлча, митингаш ца еш, вай дукха хӀуманна тӀе Ӏаддайна, тӀаккха мичахь бу уьш, вот вайн геноцид деш, и фетваш далеш хиллаш? Они не ответят за нас. Церан бала бац вайца. А? Цундела иштта цара вай доькъуш дара, просто цигара хьавогӀуш ву со, кегийчарна, баккхийчарна-м дагадогӀура шадерг, кегийчарна довзийта. Ткъа хӀинца новый хӀума ду юкъадоккхуш. Всё, вай хӀун а динарг бусалба нах, чӀогӀа вон нах бу. А иза чисто Советский Союз йолуш хенахь цара лелийна хӀума ду иза. Советский Союз йолуш хенахь, цу хенахь телевидение, интернет иштта яцара, цу хенахь канал дара, вай Чечено-Ингушский канал. Цу тӀехьа «Час атеиста» дара иза, даг ца йогӀу суна цуьнан цӀе цу программе. Оха и дин дуьйцуш верг акха саг ву, дин бу, Делах тешаш верг лартӀахь вац, ва хӀун аьлла, мин аьлла бохуш. Нохчийн маттахь, нохчий а болуш, буй хууш нохчий, и нах охьахевшина цу чохь дуьйцуш Ӏаш бара. Хилий шу? Иштта и дуьйцуш Ӏаш дара иза. ТӀаккха на Западе это нравится, особенно тӀаьхьарчу хенахь. Западо тӀаьхьара 25 шарахьа, хьал шайн Американ налёт йинчул тӀаьхьа, кхин хиллачул тӀаьхьа, шаьш, короче, чӀогӀа, короче, бусалбачу наха кхоьруш, цаьрца ларлуш, цаьрца гамо лаьцна ву-кх. Цхьа хӀуманна тӀебалийна уьш. ТӀаккха кхузахь а чӀогӀа деза, Европехь а деза, кхечанхьа а деза, тӀаккха хьовсийша, хӀара, хӀорш бусалба динна дуьхьал ма бу, оказывается, нохчий ишттанаш а ма бу, хӀорш вай поддержать бан беза олу. КхидӀа шу, цхьацца волчунна уже хьеха-мера беташ чекхъяьлла и ФСБшний, и радикальный, и шайла, и чу еччул, и пропагандаш. Хьеха-мера бетах чекхъяьлла, нохчий, дукха болчарна просто кӀордийна хӀара, хаьа нохчий, объяснить дан ца хаьа, доказать дан ца хаьа, дукха хӀуманах ца кхета, ну кхета цунах, и берта ца хуьлий, цунах зеха хуьлий. Первый тӀамехь ша вега, короче, коммунист ву, Делах тешаш вац бо, хӀинцалерчара цхьацца пропагандисташ дуьйцу. Цу хенахь дуьйцура-кх иза. ТӀом болуш ца дуьйцура. ТӀом, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь хӀинца Котюртахь тӀемаш бина вац со, но Котюртахь а тӀемаш бечарна юххехь хьийзина ву со. Ша вега царна со а вевзара, суна уьш бевзара. Суна со юьртахь Ӏийна а вацара, суна цӀераш ца евзара, масала, ну, суна хаьара. Дукха дацара, и бераш дац. Первый тӀом дӀа а баьлла со, Санкт-Петербургера второй курсехь вара со, второй курс каникулашна цӀа веанчу хенахь, кхал шаьш мажош охьахецна, ша вега мажош охьахецна. Стечкинший, автоматший, хӀун аьлла, пулемётший, хӀарий, важий эцна, дац, баша а ца беш, цхьаннагӀа а. Хьуна ма гӀай, хьан юьртахь оцу юкъе хьийзинарш муьлш бу, цу юкъе баьхкинарш хьуна муьлш бу хаьа хьуна. Их никого рядом не было. Понимаете, рядом топ кхуш, йоккха топ кхуш, цу юххе хилла а боцуш болу нах, мажош охьахецна, къаьда бусалба нах хилла. Иштта юккъера система. Цара иштта дийладо-кх иза, дац? Пропаганда чу. Мы сами на это ведёмся. Вайн ключ карадо-кх царна, доху карадо-кх цара вайн. КхидӀа шу. Иштта цара, иштта цо болх бина, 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 короче, хьеха-мера бетах чекхъяьккхина и радикализм. КхидӀа шу, халифатчий, бусалба дац, коммунист ду бохуш болчара первый тӀамехь туьйла, второй тӀамехь ийша. А муха, ша вега бусалба хилча, уггар чӀогӀа цӀеначарех бусалба вай хилча, ийша муха ийша вай тӀамах? Это что это такое? Как это так? Так, что-то здесь не клеится, еш йолу пропагандица, да? Либо, короче, Даллан лууш дац иза, я бусалба ца хилла ваша, хӀун дара тийша цига хилларг? Иштта обман, это хьайийцан хьовси вай обман, и религиозный волна юьйцуш берш. Видишь, дукха берш, хьалхабойла командирш, амирш, уьш дӀакхелхина, подмена была. Вай ша вега даиман тӀемало дара вай, муджахидаш. ХӀун аьлла, мин аьлла. Джихад. Джихад дуьххьара и хӀун бохург ду хаьий шуна? ГӀазот и джихад бохург. ГӀазот бохург вай Кавказехь, вай маршонна леташ, вай религиозный тӀом бу иза, за нашу свободу. Вайн любой тӀом бу религиозный, бусалба вай далахь дац, хӀунда аьлча вайн чу мостагӀа веана, вайна цунах бусалба обоснование еза. Всё, ара дойла, вай леташ ду. А джихад бохург, это всемирный проект ю иза. Дуьнен чохь массанхьа бусалба дин дӀахӀоттадеш джихад ду иза. ХӀинца шу? И ю цара юьйцуш йолу пропаганда. И иштта и терминология, иштта и даже яцахь, дуьнен чохь иштта представить йина ю и. Не обязательно хьо алкоголик ву. Хьо алкоголик ву бохуш хилча, хьо уже алкоголик ву массарна, хьо даже молуш вацахь. Цундела вай не обязательно вай, короче, халифат ян гӀерташ ду. Ну, массарна вай ян гӀерташ ду моьтту и халифат. Потому что вай бусалба ду, вай мажош ю, вай джихад бо, и бо. 96-й годехь операци йина чу вай и первый Дудаевс разработать йина, мартехь йира вай 96-й годехь операци. Цул тӀаьхьа Джохар дӀакхелхара апрелехь. И маца ду, августехь юха чубахара. Чубаханчу джихад аьлла операци цӀе тиллина. Масхадов и операци тиллина бохуш, яржеш. Хотя и операци Масхадовс разработать йина яц, Дудаев долуш волчу дуьйна да разработать йина и операци. Цу хенахь дуьйна да по таким же, цу некъа тӀехула нис мартехь чу ма бахара, цу некъа тӀехула чу бахана. Шайн подготовка а первый кхаа дийнахь пробный а яхийтина, цул тӀаьхьа чу а бахана полностью гӀала хьаяьккхина. Джихад аьлла цӀе тиллина. Самый вай победный последний рывок ю иза, джихад тиллина. И вот на этой волне вай потихоньку, вай массарна а бале довла гӀерташ ду-кх вай. Миллион бен дан а дац вай, массанах иман диллийта гӀерташ ду вай, халифат чу гӀерташ ду вай. Иштта ду бохург дац и, вай дагахь а дацара и хӀума. Вайна муьжги араваьллачарна цу махкара дӀавахча, вай иштта представить динийра, и мы не работали против этой пропаганды. И сейчас, когда это всё уже надоело, хьех-мерах чекхдаьлла, и шадерг а ца аьлла, дуьйцуш дерг а, уже поняли, мы обманываем. Мы не знаем, откуда нас обманывают. Но кхунах и берт хила хӀара дӀадуьйцуш дац, а значит, где-то есть прокол. ХӀинца бизнес лелийна вай, болх бина вай, цхьа цӀанаш хила долу хӀуманна коллективашкахь болх бина ас, например, суна хаьа, и хӀума дӀадоьдуш дац и. Значит, там что-то, кто-то не дорабатывает оцу система юкъахь. Хьан фирма хуьлийла иза, я кхин хуьлийла, важа хуьлийла иза, любой нах болчохь. Цхьаммо юха ийзеш ду-кх иза, дац и, и берт ца хуьлуьйтуш агӀо. Цундела ша вега а ваха, бусалба дин бехк ма бу хӀара-м тӀаккха олий хета. ТӀаккха бусалба дин, молодой чан, неокрепший ум кхечунна. ТӀаккха как раз появляются разные другие деятели. Во чӀогӀа Ичкери, Ичкерил чӀогӀа Ичкери яц бохуш хила болу наха, вай хӀинца дин бен дуьйцуш хӀума дац, до того эхь ца хеташ, охьахевшина дац, бред собачий, просто бред собачий юьйцуш Ӏаш бу-кх. Абсолютно эхь ца хета, селхана ваххабисташ хила, селхана жамаӀаташ хила, группаш хила, сийна цӀе латеш хила болу нах. ХӀинца ас айса къамелаш дина аца нахаца. Ва аш, хӀинца, например, хьо селхана жамаӀат амир хилий, цхьа группи амир хилий, хӀара хилий бохуш, лел ма ду шу. Просто хьайна дага ца догӀу хьуна коьртачо, может, хьо кхетан хилча, иза а кхетар вацар теша аьлла, кхета ван хьовсий вай уьш? Дац, кӀеда-мерза аьлла хьовсий вай, доходчиво аьлла хьовсий, о, шу боьха хӀумаш ю, шу обезьянаш ю, шу хӀун а динарг ю бохуш, хӀун ю къамел ю вообще? Обезьянаш хьан ю шу? Обезьянашал яккхий обезьянаш яц-кх шу. Валла, билла ю-кх, маймалаш ю-кх самый настоящий. Потому маймалаш яцари, шуна цхьа жимма эхь хетар дар дац. 2 копейка эхь ца хеташ лелаш цхьа маймалаш ю-кх дац, самый настоящий. Иштта вайн дуьхьал беш болх бу. Кхийди шу, и нас дробят. Цхьаъ иштта ву, важа воинственный атеист ву, важа хӀинца цхьа русский идолопоклонничество ю юкъайоккхуш хӀинца. Язычество, русский, славянский язычество. Хьал полякши, украинчи, гӀаьскхаши лелаеш иштта цхьа группаш ю бохуш лелаеш ю. Цунах лелаеш ю. Иза нахаша, и яржеш, цхьа свастикаш йийцан шуна. Иза ас юьйцу дуккха ю иза. Но гой шуна, хьан гучудолуш, и дальше процесс идёт. Наша задача нас не дать себя туда втянуть. Нас не дать себя обмануть. Потому что вай доькъуш ду. Даже вай втянуть ца дахьа, цхьаъ кхинаг ва цара втянуть. Всё, иза уже дӀакъаьста вайх. Он уже нам не помощник, он нам не соратник, не друг, не товарищ. Иштта дробить деш ду вай. Кхин шайн дан хӀума а доцуш, кху Европехь вай дай йиш яц церан. Кхийди шу? Цундела вай дробить дан деза. Цхьана метте вай дош дӀагӀур доцуш. Кхийди шу? Берлинехь посольство, еврейский, израильский посольствон тӀелата вуьйда, 18 шо кхаьчча. Цуьнан хьекъал ду, 18 шо кхаьчча. Бер ду-кх иза. Кечча а дина, а чу хьаькхна, короче, подготовить дина. Российский посольство ца вуьйда иза. Аса ву ца боху российский, ца оьшу, сага вала ца веза, вай не военным путём, мирным путём дан деза вай деш дерг. Но кхузахь вай дай йиш йоцуш, вай иштта дробить деш ду на части. Ма дайта вай дробить. Ма Ӏедайта вай. Ма ла ма деха, хаза къамелашка ла ма деха. Цара чу еттачу пропаганди, эшпаши ла ма деха. Шаьш анализ е, шаьш кхета. Иштта ду-кх шуна, дац. Иштта ду-кх шуна. Давайте комментарийш вуьшу ас. без далила и доказательства боху. Хьовсийша, XXXX аьлла знак а хӀоттийна. Аслан, без далила и доказательства говорить можно, но это только будет твоё мнение, боху кхо соьга. Цунна далил бохург, доказательство дуй бохург ца хаьа цунна иза. Просто его задача зайти, закинуть, и вот и религиозный волна чу етташ вар дац. Иштта бу кхуьш, тролльш ю кхуьнан тӀехь болх беш. Шу дистхуьлуш дац, сага, уьш боху, шу дистхуьлуш даларе, хӀинца кху чохь хьош вайга 100 саг герга ву. Оцу 100 саго кху чохь общаться а деш, дӀа а олуш, хьа олу, дукха ала хӀумма дуй шу, хотя бы 50 саг ву, хотя бы 20 саг ву, аша къамел деш кху чохь даларе, хӀорш бойр бара кху чохь, они потерялись бы здесь, шу комментареш юкъахь. Но хӀинца цхьаъ-шиъ язъеш йолу комментарий церан юкъахь йой, потому что шу дистхуьлуш дац. Хаьа со объективная причина ю, кхин а ду, важа ду, но это не меняет саму ситуацию, дац. Амин, American Free, амин. А знаете, русские уничтожают даже тех чеченцев, которые работают на Россию. Пример случая в Екатеринбурге. И мила ву цигахь, хӀун, мила ву цигахь уничтожить, хӀун хилла цигахь Екатеринбурге? Унижают, бо, уничтожают. Унижают. Минут есть, может, я что-то пропустил? Салам алейкум, брат. Почему ты такой злой? Да, злой я. Что-то мне так не кажется. Наоборот, мне говорят, я слишком добрый, ва алейкум салам. Мне говорят, слишком я добрый, да, надо быть ещё жёстче, да. Ва алейкум салам, Агалар. А чеченцы хотят жить в союзе с США, Израилем и в Кавказском доме с Грузией. Да, совершенно верно. Стрим у нас ещё есть в YouTube. Это вообще не эфир был, да, не эфир это. Кегийчара вайга ладугӀуш дуй те? Ца со, вайга ладугӀу ца ду. Аса это как Дугин говорил, да, иштта дербанить деш, да, разделять деш ду хой. Ва алейкум салам, крепость. Вара, Пригожиниг орца доьхуш вара. Фальш-старт яйтара цо. Так. Трампи саудовский, мила ву, принц ву иза, мила ву иза, король вала. И сирийский новый гӀоттина волу, и асадовский, путинский, турецкий. Цхьа марионетка ву-кх, Ӏедале ваьллина. Соьга хаьттича. Иза ву-кх, короче, Трампица вовшах а ветталуш. И бохург хӀун ду? ХӀинца хьош ву со видеоца. И бохург хӀун ду? И бохург дера ду. Трампа США реза йолуш хаьржина ву и саг цу Ӏе. Хаьржина вац, цхьа грамм хаьржина вац. Шайн спецопераци йина Ӏедале валийна ву. Шайн спецопераци йина Ӏедале валийна ву. Так, делегация США приедет в Стамбул 16 мая, на день позже запланированных переговоров Украины и РФ. Точную дату приезда в Турцию подтвердил спецпосланник президента США по Украине Стив Уиткофф. По его словам, в Стамбул в тот день также прилетит госсекретарь США Марко Рубио. При этом сам Уиткофф сейчас находится в Катаре. В свою очередь, РФ не станет отправлять на переговоры с Украиной главу МИДа Сергея Лаврова, пишет «Коммерсант». Кремль продолжает откладывать публикацию данных о составе своей делегации, хотя до предполагаемой встречи остается менее суток. Идея прямых переговоров РФ и Украины ранее выдвинул президент РФ Владимир Путин, вместе с тем отказавшись от режима прекращения огня в Украине. Он же объявил о месте и дате их проведения. Президент Украины Владимир Зеленский согласился лично присутствовать на встрече и призвал к этому же Путина. А президент США Дональд Трамп ответил, что подход сторон к переговорам 15 мая покажет, возможно ли заключение соглашения о мире. А если нет, европейские лидеры и США будут знать, как обстоят дела, и смогут действовать соответственно, предупредил американский лидер. Вот такие вот дела, да? Вот такие вот дела. Цхьа спектакль, цхьа концерт чу дац. ДӀавогӀий, хьавогӀий, вовшахкхетар вуй, хӀара дий дуй, и ша вега гӀур ву Путинца, гӀур вац. Представить дайш? Ну, чё за разговор, да? Бойуш нах бу, ший цӀе ю хьаллатина. И спектакль чу дац. Ну, посмотрим, чӀогӀа дуьйцу цара. ТӀаккха сатосу-кх дац, дела, гӀур бацара, да, цхьа хӀума, цхьа истерия яцара теша, Путинс сдаться-м дина, соьга хаьттича, суна хетарехь, я, конечно, могу ошибаться, суна хьан хетарехь, Путин уже давно капитулировать дина, ас шуна дукхаза ялийна доказательств, факташ цо капитулировать дар. ХӀинца и Курдский рабочий партия дӀаяьлла, гӀазкхаша финансировать деш, поддерживать деш, цара кхуллуш хилла йолу, кхоьллина хилла йолу. Дуров. Ну, ша долу хӀума сдавать деш ю-кх ФСБ. Всё они сливают. Не просто ФСБ. А цхьа Путинна дуьхьал йолуш цхьа ФСБ яц. Путин ву и сдавать деш. Со оцунах убеждённый ву-кх, дац. И хӀинца и ша йолу бандит, террорист, и боевики цара Украине чулаьллина. Уьш кхачеш хир бу-кх уьш, кхин суна объяснение ца го. Уьш кхача а бина, шайна паргӀат бовла гӀерта хир бу-кх иза. Посмотрим, да, дац. Сан 23 шо ду, ладугӀуш бу кегийнаш. Борз ю-кх хьо, Дондон. Вот и Дондон яздар хӀинца кадыровец, а не боху. Ну, с одной стороны, ты показываешь, что он, как бы, авторитетов не существует, с одной стороны. С другой стороны, фактически, гӀаьскхаш еш йолу вайн нарратив ю иза, что вай кадыровец гӀортан хила дезаш ду, кадыровец хила, вай уровень охьайоккхуш бу уьш. ХӀинца американцаш шу дергира хьуна, гӀаьскхий, Америкица гӀоьрта хьуна, Америкица ю тхо, НАТО-н дуьхьал ду тхо бохуш, къамел деш волу. Американцашца динарг хӀун дуй? Фактически, статус России до уровня Украины охьаяьллина цара. Шаьш йист а бойла, шу ша уже над схваткой бу. Кхетий шу? Иза ду вайн гӀаскхаша деш дерг, когда вайн Кадыров. А, вайн Кадыров, Кадыров, Кадыров вуьйцу шайна. Ага. Вай уровень охьаяьлла йиш йолуш яц. Вай президенташ Ельциница, цаьрца вовшах бетталуш, договораш яздеш, Ӏийна вай уровень хьалаьккхира вай Дудаевс. Цундела охьаяккха йиш яц вай ни в коем случае. Цу тӀе далуш ду цара. Цунна дуй цара лелош дерг. Оцу чубойар блогерш я разнаш бар, ва вай шун Кадыров, Кадыров, Кадыров бохуш. Иза сен деш ду? Вайна-м хаьа, вайна-м хаьа, что предатель хуже врага, что цу Кадыровара, цу Кадырова санна и нах бойуш вай хьийзина долу, оцу наха гӀаскхашна бохка а белла. Цара вай шайна луш долу ахчанца, шайна, ну, сий тӀе хийдан къуьш вай. Это для нас больше оскорбительно даже, да, гӀаскхи мостагӀа вара хьачу веана вай дойуш вара иза, да. Но и сий тӀе кхийдитар, вайн дорожки тӀе вай дов дитар, унижать дар, бераш дайар, зударий унижать, шадерг дайтар, и шадерг ФСБ-но гӀаскхаша дойтуш ду цуьнга. И ма де аьлла, и мегар дац, ахь хӀун дуьйцу, тхо на мировой арене тхо йоӀарш ма итт ду, а Россия великий пачхьалкх ма ю, ма делахь и Кадыров аьлча, в жизни и дӀахьожур вацара, и массарна тӀера пылинкаш сдувать деш, чан тӀера дӀа а йоккхуш дийлар вара Кадыров. Кхетий шу? ГӀаскхаша дойтуш ду иза. ГӀаскхаша. Просто вайна хаьа иза, а со стороны хьаьжча моьтту вайна, ша вега Кадыровна дуьхьал, вот это их уровень. Иштта Американо Россия охьаяьллина на уровне Украины, ша над схваткой хӀуттуш. Иштта вай а ду цу тӀе охьадала деш цара. И аьлла гӀерта цо. Вуьшта-м хьош хилар шадерг дика ду, сема хила, ойла е, просто хьуна хала ма хеталахь, просто хьо кхетийта ситуацих боху ас. ТӀаккха хьайца, хьайн йолу информаци лучше не говорить дац. Те чеченцы, которые говорят об исламе и о поддержке Палестины или ещё там кого-то в Сирии, особенно те, которые поехали туда воевать, типа за свободу, за джихад. Вот что я вам скажу в первую очередь. Аьлла. Так, мича хӀара комментарий. Почему вы должны защищать свободу чеченцев? Вы должны защитить свободу свою, родственника, своего соседа, своего ближайшего брата, вайнаха, и после идти уже помогать другим. Америка Фри. Абсолютно так. Иза дино боху, иза цхьаммо деш дац иза, иза вообще глупость ю иза, представить, да, иза глупость. ХӀинца охьахиъна, эццахь цхьа ву-кх и антитеррор, со ву бахара иза. Закаевара бахара, Закаеван гондахь уьш ма бу, и ша йолу сплетнеш распускать деш. Ас сан прямо хьан ца олу, а распускают, да, къайлаха шайн чу етташ цара информация. ТӀаккха цара оцу наха и пропаганда чу еттачара цхьаммо ца олу, хӀинца дин дуьйцучо, дин ца дуьйцучо, ша чу вогӀуш хенахь, ша алапа а даьккхина, шен зарплата хьа а эцна, ша чу вогӀуш хенахь, делла аца лола Ӏаш чӀогӀа, гӀийла миска нах бу, царна яа ас месяц, хала боккхуш, аьлла, ша долу зарплата царна чу а делла, чу ца вогӀу иза. Я ах зарплата царна дӀа а делла, чу ца вогӀу иза. Я чу кхачале массарна шен ахча дӀа а декъна. Дуьххьара шийчунна чу даьлла лаьа цунна. И йоккха маж йолчунна а лаьа, Ичкери бала боцуш халифат ечунна а лаьа, шийна чу ма вогӀу и ахча дахьаш, шен беран дахьаш вогӀу и, шийна дахьаш вогӀу иза чу. А хӀорш, хьал и хьай доцуш санна дац, массарна а иштта дальше, массарна а дуьнен чохь иштта дӀаваха везаш ву-кх нохчи. Нохчи воцучунна массарна а гӀо дан дезаш ву-кх хьо. Хьуна хьан вола аьлча. Ну, это же смешно. Ойла йиш? ХӀинца и антитеррор бохуш верг чу ваьлла, он начал сейчас дуьххьара ичкерийца, вообще соьга дин дийцина вац иза. Цхьаъ ву цу юккъехь тоже, и цуьнан санна взглядаш йолуш. Ну, у него хватает ума, иштта явно уьш ца дийца. КъайллагӀа дуьйцу цо, иштта со стороны теневой ву иза, дац. Иза цо и дуьйцуш, цо и динан цхьа хӀума дийцучу хенахь къовсам хилла тхан. Ас шу дуьйцу дийца а вай, целаш разный ю. Со Россия, Кремль юьйцуш ву, а шу радикалаш буьйцуш, цу тӀе доьлхуш ду шу. А шу дуьйцу дийца. Я думал, они больше просто не понимают, шен кхетаме хиллал бекхий дийца, ма цу юкъахь баьккхина бу, шаберш вахабисташ хилла бу. ТӀаккха, ну, я надеялся, что они не понимают. Теперь я знаю, они прекрасно всё понимают. Просто им говорят: делай, они действуют. Иштта го суна иза, да? Оцо, мила вара? Оцу антитерроро цара дуьйцуш дерг, ну, абсолютно цхьа кхетам боцуш, цхьа объяснение йоцуш, цхьа, короче, охьаховший, хӀун аьлла динарг, бусалба дин, бусалба дин, цкъа дийцан доцуш до, бусалба дин дуьйцучу хенахь даже. Бусалба дин къовса, дац, чисто за Ичкерию, со хьоьца ву хьуна бохуш соьга, и тӀулгаш юьйцуш, да, со хьоьца ву хьуна, иза важа. Волу, волаш, волу, хӀинца уже Ичкери юьйцуш яц. Всё, и риторика кхоьссина дӀаяхийтина Ичкери. Причём здесь? Главное, нужно было завоевать сердца. ГӀаскхашна дуьхьал волуш, Кадыровна дуьхьал волуш, иза Тумсо Абдурахмановс дира. Ва веана массарна цо Кадыров, Кадыров, ша вег, я дедеш вег Кадыров вара. ТӀаккха Кадыровна дош ала йиш яцара, сразу цӀа нах ФСБ ма яра и деш ерг. И потом раз, аьлла, хьа а веана цо Кадыров, Кадыров, ша вега са дагар боху цо бохуш, дац? А потом уже дальше йо Навальный, Мавальный, ша маж бахьанехь ведда хьавеанарг йо Навальный, Мавальный, короче, ша лара. Ну, иза кхеташ дара вай, дац, лелаш йолчу провокация ша. Иштта хӀума ду, и хӀума кхета деза вай нохчий. Оцу наха иштта чу етташ йолу пропагандаш. Цкъа цхьаъ гучувоккху, цкъа вайца ву олий, вай кхетамца ву олий, вай цкъа дагеш, вай хьа а доьллийти, дагнаш хьа а доьллийти. ТӀаккха уже использовать ду вай. Ма дайта вай использовать. Ма дайта. Подумайте, 100 раз подумайте, да, перед тем, как поверить. Чисто спекулировать деш, Ӏийр до цара вай, дац. Иштта хӀума ду. Ва алейкум салам. Юха тӀе Горский республика, Кавказский имамат, гӀурт юха чу етташ. Цхьа просто курам насмех. ХӀумаш дукха цара дуьйцуш, дӀайолича, дӀаойлича. Да, Садула, и ю церан задача. Дробить, дробить, вай декъа дезаш ду. Намного-много черкешка хьовсал, иза дина шуна черкешна. Причём цхьана гӀаскхаша дина дац шуна иза. Цхьана гӀаскхашка далур дацара иза. Туркаша гӀо дина шуна царна. Хорошо. Иштта кхузара арара вайна моьтту кхузахь хӀинца, например, Турци бусалба ю, вайна гӀо а дийр ду, иштта ду, иштта. Дийр ду простой турко. Простой турки дог лазар ду, иза ма вац и пропаганда юкъахь волуш. Цунна го нохчаш хьийзеш бу, всё, он за них душой там переживает, кийрахь дог долчу, къахетам болчу. А пачхьалкхо ца дой, церан спецслужбаш ца дой. Цундела даже цу пачхьалкхо, цу спецслужбаш, цу турка ца луург дийр ду, цунна зийне дийр ду, шен шай цхьа коьрта чохь шай цхьа хӀума хилча. Иштта беш болх бу вайн дуьхьала. Вай дробить деш ду, вай Ӏийгӏеш ду, вай дезориентировать деш ду. Специально йоккха программа ю вайн дуьхьал йуьйцуш. Просто нужно разобраться. Причём дог цӀена искренне лелаш нах а бу шуна уьш. Цу юкъа, кху юкъа, иштта массанаш кху юкъа хьийзаш шаьш нийса до а моьттуш. Но понимаешь, что цхьацца непоняткаш юй гуш ца ган йиш ма яц и. Да, ты всё просто не можешь объяснить, но что-то не в порядке, гуш ма в порядке даларе геноцид дина, махкара кхозлагӀа дакъа, махкара ара а даьлла, важа къам. Просто комментарий язъе йиш йоцуш, кхин генара кхийда ма ца веза. Митинг, шай арабовлий, иза дуьйцуш дац, свобода слова юьйцуш яц. Просто комментарий, анонимно комментарий язъе йиш ма яц вай кху чохь. Кхетий шу? Иштта вай дробить деш, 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 Горский республика, Кавказский имамат, хӀун а динарг имарат, хӀун а динарг, яра важа бохуш, иштта доькъуш ду вай. Вай цхьана хӀуманна тӀехь ца латтийта. Жизнеспособный, цхьа действующий вай пачхьалкх ца хилийта. А и пачхьалкх дӀахӀоттийнарг Джохар Дудаев, цуьнан юххе накъост. Иза а ядду. Цу дагӀа Дудаевн юххехь хилла волу. Они знали, куда нас, что нам, кху дуьнен чохь долу низамца, иштта бен выход яц. Кхетий шу? Нравится нам это, демократия яц, святой хӀума, идеальный хӀума дац, но кхин выход яц кху дуьнен чохь. Потому что человечество развилось и государство развивать деш, что король хила веза, я демократия хила еза. Кхетий шу? И без разницы, и король религиозный волна тӀехь ву иза, я просто король ву иза, цхьа религия йоцуш, неважно. Главное, цхьа да хьуна тӀехь ву-кх, цхьа диктатор. Всё, вот он командует. Вел дӀаваллалц, каш вагӀалц, и хьуна тӀехь Ӏуналла деш ву. Вот и ю-кх система, вайн дӀахӀотте гӀерташ берш. Цунах вай ловза мегар дац. Иштта хӀума ду. Мегар ду, шуна Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, дӀаерзайо ас сайн стрим. Ойла е, маршонан кийчам бе, нохчий. Кийчам бе. Инзаре дукха. Просто дукха болх хир бу шуна. Дукха хӀума хир ду шуна. Но цхьана низам тӀехь хила йиш ву ша вега. Жёстко, вай конституци, вай президиум, оцу тӀехь вай латта деза. Понимаете? Нам это нужно. Каждому вайна оьшуш ду иза. Вот для чего нам это нужно. ТӀаккха шадерг дика хир ду. ТӀаккха и ша йолу агентша, например, турецкий агенташ хуьлийла, кхечу агенташ хуьлийла. Ас цаьрга хӀума ца боху цара, уьш нохчий мостагӀий ца хилчахьаний, гӀаскхаш уьш ца хилчахьаний. Никаких вопросов. А хила, но хьо цхьана хӀуманах кхета веза, хьо туркий агент ву, я кхечун агент ву, немцу агент ву, туркий бе вац. Хьо кхечу къоман тӀе болх беш валахь, хьуна ма хаьа хьо болх беш ву. Цундела цхьа жиммал хьайн нохчийн къомах къа а хетан, хьо тӀаьхьахӀотта веза нохчийн къоман решение, выборан. Нохчийн къоман выбор ма юй, 90-е годехь вай хаьржина долу Ӏедал, вай хаьржина долу путь развития, цул тӀаьхьа вай хаьржина долу Ӏедал. Цундела оцу хӀуманна тӀе хьо тховса деза. А туркошна, гӀаскхашна, кхечарна вай цхьа иштта ловза, вай уже иштта на грани исчезновения ду, вай хӀаллак иштта хӀинца дӀадаьлла дац вайн тӀехь болу кхерам. ХӀинца а бохкуш бу шай, вай хӀара дийр ду, важа дийр ду, вай хӀинца Сирехь санна, хӀинца батальон вовшах а тоьхна, бойчу чу а бахана, ша вега ведда юха дӀа а вахана, хӀорш хьа а баьккхина бохуш. Не, не, не. Цунах гӀуллакх хир дац шуна. Нохчийн къомо де деза решать. Нохчийн къомо шен Ӏедал ду. Причём Турцица связанный ду иза, Западца связанный ду иза, о дуьнен чохь массаьрца а связанный долуш. Вай президиум ма ю, шайн массанхьа связь йолуш, шайн Ӏедал, шайн хьабохуш да, шайн коммуникация йолуш, шайн цхьа связь йолуш, цхьа зӀе йолуш нахаца дуй, разный меттигашкара. Хотя уже ханнам дукха яьлла. Цундела массо а агӀо вай ледийр доцуш, вай использовать дийр доцуш хӀуманна вай ойла еза. Иштта хӀума ду шуна, массарна Дела реза хуьлда. Дала Дела реза хуьлда, Рамзан. Дела реза массарна а хуьлда вайн. Дала аьтту бойла вай массеран. Дала тӀаьхье беркат йойла. Дала диканиг хуьлийла кхунах. Шелара шушара ю дац, хьан чу йош да. Валла, шу бани даг орд ма дина, суна-м дац. Суна-м ца, шу гӀунах ду дац. Шай бола боккхаш дац. Горский республика чекх ца йоккху со, бади комментарийш ю кхузахь, хӀунда аьлча шу язъе, язъе бохуш комментарийш ю, шу язйича хьуна рас аьлча, шуьра араваьлча нийса хир дац. Горский республика, Кавказский, однозначно турецкий, русско-турецкий ИГИЛ проект ю-кх. Да, Садулла, я пришёл к этому мнению тоже. Я к этому пришёл, да. Большому сожалению. Иштта вай использовать. На Кавказ весь, каждый знает свой язык. И, конечно, рус. Можем куряна, а вам тоже лучше свой флаг чуть показать, а не чужой. Америка, ой, хабарш дац. Чеченская республика Ичкерия будет свободна, и с нами Аллах. Нам немножко нужно потерпеть, и после у нас будет наша свободная Чеченская Республика Ичкерия. Господи, благослови Америку, всё будет Ичкерия. Америка free. Амин. Сильно любят они, 15 рублей, бо Ребел, Ребел, машур, ассаламу алейкум. Шуна массарна Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, вай дуккха ца йисна шуна, хӀара хӀума карчаш хийцадала. Главное, вай надёжный долуш, гӀарчӀ аьлла вай дӀахӀуьттий, вай цхьана хӀума, вай шанс лур ю шуна окху миро. О дуьнено вайн шанс лур ю шуна. ХӀорш вайн шанс яла гӀерташ бу шуна, хьагуш долу положение. И шанс вайна яла гӀерта дела, новкъарло еш ю шуна цара, хӀара шадерг а, и Закаевн новкъарло ахчанаш выделять деш, и задействовать и хӀунда вайчу ву? Потому что ахча дӀа меттиг боцуш совдаьлла дела ду дац. Потому что вайн шанс луш ю шуна. Вайн луш ю аьлла, со тешна ву-кх, суна ца хаьа, со къайлаха ца хаьа соьга информация яц. Ну, гуш ю симптомаш, муха ю русский ю, рабочий, курдский рабочий партия, муха хуьлура, кхин хуьлура, кхин хуьлура. Шайга дӀайолуш ю кхара система. Система меняется полностью. Россия полный эшан ю шуна. Просто дело времени. Россия полностью сдавать, просто болтовня ю шуна. Шен гондахь болу генералаш, военные и разные, цхьа я ма ю те, цхьа фашист сумасшедший, Путина хийра кхуьйсуш царех, да? Цундела царех, ФСБшникаш, военные, царех кхуьйсуш волу дела, патриоташ русский бу бохуш. Потихоньку сдавать еш ю аьлла, хийца суна русня. Ши-ша йолу ши интерес уступать еш ю. Пока первый наша, ал Турции, Англии, Америка, уьш ю добыча разрывать еш веш. Уьш ма буй решать деш, погода решать деш, давить деш. И Россия, и Америка яцаре, и Англия яцаре. Англия хеш яц, на самом деле, мозг Англия ю цигахь ерг. Уьш бацаре, я Украине къамел дойтар дацара шуна, я вай, я цхьа дийна витан хир вац. Кадыров Ӏедалим тем более вогӀур вацара. Кадыровин Американи, Англини баркалла аьлла деза, хотя баркалла аьлла суна цига хӀума ца го, цхьа 20 шарахь, 25 шарахь, да, цхьа жимма мерза яа хӀума юуш цхьа. Лело абсолютно, хӀинца хьайна хаьа кхунна, Рамзан, да, хьайн мотоцикл тӀехь лелаш, там, калош йоӀанта лелаш хенахь, Мерседес, цхьа машена ю аьлла хета. И хилча шайна, я 10 хьуьйга, уьш хилча уже Ӏаба а Ӏеби, уже неинтересно тебе это, да, цхьа тамаш бан хӀума дац, ну, и так далее. Цундела оцу наха хӀинца главныйчара разрывать еш ю, и потом нам предоставят шанс. Не потому, что вай цхьа, вайх кхоьру уьш, я вайгара шайна цхьа пайда безаш. Они могут вообще не предоставить. Просто иш система ю иза. Цу Америке, цу Англия. При всех своих минусах всё равно нийсонна тӀебахка гӀерта уьш. Не потому, что и нийсо уьш чӀогӀа еза дела даже, а потому что гармония на долгие десятилетия или на века, гармония, стабильность, спокойствие нийсонна тӀехь бен ца хуьлу. Нийсонна тӀехь бен ца хуьлу. А нийса доцург рано или поздно ся раздолу, галдолу. А вайна хьалха бехке ю, хӀара Запада ю бехке, и Америка ю, и Англи ю, хӀара шадолу дуьне ду вайна хьалха бехке. Но вай бехке ду бохуш царна марш тӀе и деттахьа, пошёл ты к чёрту эр ду вайга. Цундела вайна лур ю шуна шанс. Вайн луш ю шуна иза, уже цу тӀе догӀуш ду шуна иза. Вай президиум признать ю шуна. Цхьа а шеко йоцуш. И признать уьш ца байтий, вай гӀуллакх дӀа ца дахийтий, вай дробить деш ду шуна. Иштта дуй, демократаш дуй, ваххабисташ дуй, каратисташ дуй, хӀара дуй бохуш. Вай дробить ца дойтуша, вай цхьа некъа тӀе дӀахӀиттина. Ша волу провокатор, просто совцийша на время аьлла. Даже вай хьо нийса хила мега, ну просто на 3 года замолчи, пожалуйста. На 3 года, кхо шо дӀадалийтийша, цул тӀаьхьа шайн луъург дийр ду аша. Алиш иштта лелачаьрга дац. И ша дерг а дӀанисур ду шуна, ша дерг а Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркат йойла, ша дерг а Ичкери хир ду, Дала мукъ лахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Дала диканиг дойла кхунах. Ӏадика йойла. Буьйса декъала йойла.